بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده سبحانه وتعالى وأستعينه وأستهديه وأتوب إليه وأسأله العون والمدد والفتوح فإنه ميسر لكل صعب وهو الفاتح لما أغلق وعليه التوكل والاعتماد. وأصلي وأسلم على رمز الكمال وكمال الموجودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. ورحم الله عن علمائنا ومشائخنا ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الحكيم. نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نجهل أو يجهل علينا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rika jana harumweze aya harumwaye kiswa ya kauronesa baada Firauna yashindwa, baada yavo wala wanru wahahe ikaundu wakaruma wende wammanilie wenda wakauha warende hawanru wa mtume Musa alayhi salam. Ridari unru kaya Musa harejei hende kaufanya da'wa ya hahe wajuha delegation ya hema kiboti wanrikaule londe mawaziri wanrikaule lo waha karibu na Firauna arumaho shawiriana wende wakahumshitakia ya ukaya ngufanyo nai oka yarensi Musa na Haruna harumainsi ya Misri tranquili ni mabani Israila wakejuma ufanyeda da'wa wende kinyume ne dini ya Firauna, wende kinyume ne ziada ne zemila za nchi ya Misri. Baada ya yabo Musa haufuvisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamwere ya wahi amrisha baada Firauna yakaujiprepare endia wataabishe njuma ize taabu ikao ndo wakautaabishiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala veha wahi hambia mtume Musa ya prepare mabani Israila warohe ye masihu watawe Firauna wajipue henda haruma nchi ya Palestine. Nabonda Mwenyezi Mungu Subhanahu ya rambia ukaya walaqad awhayna ila Musa an asri bi'ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Za aya zinu yabo gizona zifanao ni zo karibu wa sura zinji jana ikao lelo ndezione sawa ya Kiswahili shabo ndoka rizibirli ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngomokaya wallahi laqad awhayna ila Musa, hakika veha wahyu hamtume Musa rimjuza wa qulna rimwambia ukaya sir bi'ibadi min bani Israil rohema sihu ubalie warumahangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo wambo ubalie warumahangu mabani Israila haruma ye masihu mjipue huenda haruma yenzia ya he bahri al-ahmar yemirruju mwende mwatahe enzia ya utawa Firauna nwanruhahe yekamwasili haruma ikamwasili harumai bahari
fadhrib lahum tariqan fil bahri yabasa. Gebidio ureme mbuda ya haho harumai bahari ikahureme mbuda ya haho ngajo bahari gejo ili ya ikenzia ya nkavu wabire rawirao mtawe. Ay idrib albahra bi'asaka liyusbiha lahum tariqan yabisan yamurruna alayhi. Ikaho ndio hureme mbuda harumai bahari basi ngejorende hanzia kavu ikaungwa jovira mvuke nesharisha Firauna. Yabo harumweja ni gwa husa ikhtilafi ya hoo mafundi watu helikando warifasirizi yao ya Qur'an. Riono jana ukayaramba ukaya Musa alayhi salam hareme mbuda baada yabo ye bahari pasuha mbai mbili tafe aini wai urende hamlima wa maji, yani mastajabu duka mlima ye maji yahe yafanya milima ya maji wandua vile. Baada yabo mafundi watu tena wajangu warifasiri yao kaya hal kana tariqan wahidan am akthar, ye harumwenzia au kaya neke yonzia yonde neke yondaji neke sha inu population ya kamili ndia kauvira. Population ya kamili haukaya mabani Israeli wanua pangiha hamba 12 hau hakabila 12 ya waini kabila abo wawenji hanuananyao waja wakauroha wende ibonge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambiyakana mpasweba bahari. Ngabo mafundi watu harume tafsiri ngabo rai mbili, kaulu mbili. Kaulu ya mando yamba ukaya yenzia bahari hore mahelinu ipasuhe yaboika yepareika nzima enzia nzima mabani Israila wonti pia wakaubiri na hiyo ndi dhahiri haruma omrongozi. Mwenyezi Mungu arambia wanukaya fadhrib lahum tariqan fil bahri yabasa fajaat kalimatu tariqan mufradan, yabo yenzia ivumbulo kanzi nzima hiyo ndiyo mabani Israil wakaubira. Amma mafundi watu tena harmaze tafsiri wizo waonesao kaya bahari ho pasloha ilinu yenzia ibuhe shabaka masoo 10 maili waka masoo 10 maili ay annahu kana 12 tariqan wakanzia ikao zika 12 عندما ضرب موسى البحر بعصاه فانفلق zipasuha bahi irendeha maso 10 maili he adadi ya heze hindini ya heze kabila 12 ikao lelo do zakauvira armwenzi hiyo. Fakana kullu firaqin aini parenzi mayabo katawdil azim ikasawana jabali lakaku wa dhaharat 12 tariqan yabisan. Ibonge pare hanzia zaka 12. Ibonge mafundo watu gwari fanyili yao tafsil gwareleza ngambukaya wakampango wapangwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mabani Israeli wasihundane na problem wakati kaundo wakaenda zao au kamilioni na milioni wansi wandu majana sha milioni na milioni za wanadamu. Banu Israeli kanu yanqasimuna ila 12 kabila. Mabani Israeli waka kabila 12 wa kullu qabilatin yaudu nasabuhu li ahadi abna'i Yaqub alayhi salam. Eze kabila 12 hizo aini kabila nzima hapo ikaurejei haruma mwana mzima harumo wana wa mtume Yaqub alayhi salam. Wakabala riono haruma tafsiri muhajana wakati Yusuf yawaka inni raaitu 11 kaukaban siono nyora 11 zenyura 11 hizo waondo wananya yabo kajajivumbua yeye ndiye akautimizi wa 10 na waile yabo aini kabila nzima aini mwana mzima hapo apangisha kabila ikao ndiye akaupangisha mabani Israil. Ibonge ujudu tariqun khassa li kulli kabila ukaliluba parehaniha aini kabila nzima bala ikena sola hayo ya uvira
mana az-zahm wal ikhtilat, ikaanza izie akawa wanadamu waroha wadungwa wanzo ulawa wenda harma bahari ye bahari enda ya pasuha ya baini mdunge na hindini aini mdunge na ezekhofi kaundu yalo nizo harma omuo ibonge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanye heliyo likulli qabilatin aini kabila wa hundane nemsi ya hao ya ubira mana az-zahm wal ihtilat ili watiparehani hindeni msamizano au vanuti ndo kapo mabani Israeli harma milioni na milioni za wanadamu ikapo wakaujulana wage Mwenyezi Mungu akaujaila heliyo ili watiparehani hembihanyiho wana wakabila fulani wabiri wanjia hunu wana kabila fulani wabiri wanjia hula wala wawazayangu watahao kwa tuwaona wazidi ambo tayaji ibonge wikahoenda ukaya aini kabila hao wakana mahala hao mahsusu wakaubira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya prepare heliyo wakaubira yabo uende kabajaparehaniha ila mivurano ni misukumano ya misafara ya fijoha manda yinu ikaw qad yuaddi ila nizaa fi waqti azmatin wa lahadhati firar wakati ikaw lelo Mwenyezi Mungu hakanza wavukishe batini baparehaniha miremano harma wakati walo harma krizi na wakati ikaw lelo wanadamu Mungu watawao mimma yadhmanu khurujan hadian wa munazzama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanza ya renge garanti ya ukaya wa rohe tranquili hampango ikaw lelo ngojo wasilisha tranquili o mahala ikaw doza parehaniha yabo miongoni mweze ndongoza kahutajwa yabo ndoka ya lahadhati ar-ru'b yamilu al-insanu lil-ittisaqi biman ya'rifuhum wa yathiqu bihim kanu ndo haruma msafara athala ninartojahili ya lele kafa la bushini izama ilabo ya jaya ndo yambuta ya njia shaini mndu ngwanzo ya dungane ne mndu kole longu amini ngumjuo haruma ula msafara ikaundo wenda ibonge Mwenyezi Mungu hakaanza ya jina namna ya tranquilite ya hizo roho haruma wakati ujiro hamanda uno aini nafusi yohutajia idungane biman ya'rifuhum wala mkaundo ya mjuao wa yathiqu bihim hardiyam aminiyo kana henda ya magamize honziani fatafiri masarin khaso likulli qabila ukawaparahaniha aini wandubalawan kiwanzia ya hao ya ubira aini kabila tamanat nufusu ilize nafusi zike makini hardi wende hautranki hardi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tahwilul bahri alwahid ila turuq mutaaddida ukalilu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarenge bahari nzima yaifanye pare za waza huwa i'jazun yafuku mujarradi shaq alma hiyo miongoni mweze miracle za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa leo Mwenyezi Mungu hakaanzazo nese ukaya hiyo hindini huwa tasmimu handasi yupla ya hindi ya geometric ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa yunasibu adad al-abirina bidiqqa plan ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ukayo wanadamu wajua uvira watinamba taabu itokayo yonti pia ibonge yondi maana mafundi watu wareleza ukaya ezenzia zikaupare hani hazinjihe lilo ili zisahilishe umwende ibonge fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu dakan wala takhsha rema yembudaha harmai bahari hala kaunika ghaira khaif nawe kama kini wakati ujuka urema yembudaha harmai bahari kama kini min yaukaya min an yudrikaka Firauna yauka Firauna ngojo parisa tulilia uke makini uremembuda hamumwe uende ba Firauna na ile jeshi la hahe kwa na umparisani hodingoni wa ghairi wajali utikina khofu min an yaghrikakum albahra min amamakum wala utikina khofu kaya we bahari ya paswahe linu mwendao yaukawe bahari ngejenda ya mzozo meseni mwangamie husoni mwenda wa hiyo ثم بين سبحانه وتعالى موقف فرعون بعد أن علم بأن موسى قد خرج بقومه من مصر wakati ula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaha kauronesa baada Firauna rizibir li auraji shamada mayunde ze aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguroneso kaya baada Firauna ya jua ya ukaya Musa haro hanena kaumu ya hahi harmensi ya Misri Mwenyezi Mungu ngurambia kaya fa atba'ahum Firauna hawadungu
bijunudihim nenele jeshi lahahe faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum wende wafini hwane maji nizo ikaundu wakaufini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngoni soka wende wafini wa ne maji izo ikaundu wafiniha wakahangamia. Aywa baada an alima Firauna bi khuruj Musa wa bani Israila min Misra jamaa junudahu wa asra fi talabi Musa wala Firauna hatanganya ile jeshi lahahe wafanya upesi wende watahe Musa anoandikaundu wakanaonaye. فكانت النتيجة أن أغرق الله تعالى فرعون وجنوده في البحر ya parehani hando Mwenyezi Mungu hende hangamiza Firauna lile jeshi lahahe harma ye bahari wa ahlakahum an akhirum hawangamiza hata wamiswa hao wangamia ibonge ngare hunda ukaya remarque ikaunde ilo harmo aya anna Allah subhanahu wa ta'ala hamba faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum remarque ilo banundo ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala banu ngurambio ka wende wafiniwa nesha wafiniha Mwenyezi Mungu hakaanza onese ukahindi hakaanza yaonese ula mwangamio wa Firauna harma ye maji yauka ezajiri banu izo ndongo za miracle za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hontini ho mubahari niho Mwenyezi Mungu ndo ujuo iheli kaundu yakauangamiza ai أن الله Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abahama al-amr harende habaya kajarone saheli kaundu nduyangamiza Firauna ndwahahe liyu'ti maana iliri ni kesansi ya ukaya annama asabahum min al-halaki zahunda Firauna wakahangamia a'zamu min an yusafa bil kalimat yani izindongowe ye bahari henda yatsanganyihe ni mitihani yakaujiri hobarini iho Firauna nwandwahe wangamie izo ndongo nziro rahana ukale lumri ya shindi yake ntiba numri ya zisifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ujuo ye bahari ikauzungulia hanamnaje eze ndongo zaka hobarini iho zakahangamiza Firauna nwandwahe ezajirizo hindini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ujuo ezakaujiri Wanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambio kaya wa adalla Firaunu qaumahu wa ma hada izajiri ndo kaya Firauna hangamiza ye qaumu ya hahe wa ma hada kajawako ay wa adalla Firauna fi hayatihi wa hayati wa Firauna yakaujidai ya ukaya ye mandamu mstaarabu ye mandamu kaule ngwanzo nti ya hahe ye mandamu kaule ngwanzo population ya hahe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurone sukaya wa adalla Firauna fi hayatihi qaumahu Firauna kajanza wandwa hahe au kaya emru wanzo mndu ndo mpangio maudu ya hahe Firauna adalla qaumahu hangamiza Firauna harmu hayati wandu zahe zabari ndo wadalili an tariqi alhaqi au kale lo watike mndu jojue haki wala watike mndu jodunge haki wama hadahum ilayhi ala Firauna kajaka tayari wandwa hahe waukohe wadunge njia ya hakisha hakaanza wapoteze hawasasanya hakaanza wapoteze bahe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamangamiza nena wandwa hahe wa inma hadahum ila tariqi alghayy walbatil Firauna kajanzizo wandwa hahe khairi Firauna kajanziza wandwa hahe khairi Firauna hanziza hadungisa wandwa hahe alghayy walbatil enzia ya upotefu ya ukaya ainimru ya dunga Firauna yabo maudu ntwakia mangu johunde harmo mra jahannama yabo Firauna kajanzo wanduza he wa Misri wa hadhihi al-ayatu al-qasira ni aya fubi wahayo tahmil maana azima geribeli yao fasiri kuu madama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguro neso ya kiswaya Firauna banu ya uka Firauna kajanzo anduzahe haukaka jawanzi za khairi kajawanzi za mwisomwe mwema hiyo ngianzo rebeli fasiri ndwajina ikao tindio tindima kalima yano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngozo yarambia ukahindi an yabriza khuturata alqiyadatu dhalla Mwenyezi Mungu ngwanzo banu yaritanabahishe ndongo aini tengo wandu wajoka ngwao nilo
aini societe wanadamu wajoka ngwa niyo wanduko adota haye mpotefu mtendeza wanduko adotendeze mndu mwenza tabiambi wanduko adotendeze mndu mwenza shonga ndizo Mwenyezi Mungu yaronese ukaya Firauna wandwahe wa mdungu hajideklare ukaya bala ye Mwenyezi Mungu hajihanti ukabalangu wanzizo wandikaunde wandu wa mdunga untipia wandu wa Misri balangu wanzizo kheri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwazo yarambi ukaya ra Firauna ra aini mndu joka hamandaye wanuti wanadamu odoshenkeziwa wawotendeza harumwe marengwe na kaina kalizi na kaina mvu ne kaina mali ne kaina mtujua hindi nina mwangaliezi hundao Marekani wa mfano wanadamu wabidi wandu wa urenge ukai Firauna ulo Marekani katonzi zensi ya Marekani kheri yukabati wala honu katuonzi za kheri katua uko za shangu pointi ya ngungu puse population ya Marekani ende yangamie yabo ngeri nikawa mfano wa wanadamu kaule lo warenge ukaya mpaka Netanyahu aini wakati Netanyahu ya heya youjiri sizaya ya Israeli mabaya maziro hana ya ukaundo yatende ibonga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwazo yarone se ukaya bano aini Firauna ujotendeziwa haruma umma uo ngondo yarote wa umma uo ekale longa si unura mbangara nzori ya bidiari tende haruma mji wa hatu harume hirimu ya hatu harume societe ya hatu nde msubuti nde mwenza kufuru wala karika mnuri mtendeza wote mamda muritsa shokheri okange bidiri hutaje mamda mujokange na imani ujokange na tabia njema ujokange na mwendo mwema ya jori wasilisha mahala shekale longa tungohe na naritelezewe bawuje msubuti ujo subita hime ya dewan ujo hima shamu swahengo jo hisa ja Firauna shaini mndu yeto henda ho wakati kaule londa renga moto muhi mwenza hitoshi mlevi mwenza tabiambi mwinzi ramtendeza haruma sheika wa shahatu au haruma aini mahala ikao dorilio rimtendeza shomiswa hindi ngujoroteze esha mashahatu ngujorotiza ihirimu ya hatu haukangu jorumia usubuti wa hatu wa heula nize kufuru za hahe yaritesho ngaharuma ula omisho hahe ya johisa hindini ngujohisa kampakare wandu watanganyihe wandu wa mrumile uguguru wandu wa mtewe harumezi hamvu iwangawa ni mru yetoke ho Firauna wa hahe heki ya sikaundo yaliyo Yobangezo ndizo Qur'ani banu yanzoiri ni darasa ukaya Firauna na aini mru wakolelo wa ushekeza tabia za Firauna wanduna la shetani uwoti mwandamu subhanallah wanduko kubali wandu mtendeza nake hapuha haruma kabila fulani neke na kalizi za ndo fulani neke ujirenda ukaye mstarabu wandongo fulani shange na tabia mbia ukange na tabia za shekeza za tabia za Firauna yabo kajameri terimtendeza harume mna kungumanyo wa hatu aini namna ichoka nti pia kana ujo uritende ezabari hindi wahindi asiwe hamanda asi aya Qur'ani hino mafundi watu ngwarifasiriza ukaya wei Firauna ndi atende shangari nikawa wa mfano waweshi wa ukaya aini mrulo na mavushe heki yasi ya societe wanadamu walio ikawa lelo zombi zofana na nomodu wa Firauna wanduko do renda wanduko do kubaliana wa mtendeza bandu wa mtendeza wandu santini wandula khasara ngoge izo ndizo mafundi watu warambia ukaya hiyo ndio aya Qur'ani maana yanzo irikurubise de khuturatul qiyadatu dhalla de khatwari yandu dota madhamana wandokena madhamana wa utendea wandu wapotefu wa tabia mbi wa mwendo mbi wa fikirambi wa mihonomi washindwane shahao washindwane zihanywa za hao ibonge wanadamu kwa ruhanza ndo hamanda wao wawatendeze ibonge Firauna kana yazamu annahu yahdi qaumahu Firauna vanu zinu Mwenyezi Mungu ajarambia ukaya Firauna hakamanda mpotefu akadhamana muhi wa urotsa umma shabanu Firauna yeye wakati kauli ya himilu wandwa hahe watoleo ze diskuru ni mipango ya hahe nguambia ukaya ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila rashad Firauna nguambia ukaya banu mimi ezendongoni mwambia au ni zinu ima hadisi ze rai za hangu ni ze fikra zinu fikra njema zijohumvu kishani
weshilio mjoenda harma hindi mjoenda harma emergency ya ukale longa mjovu kanga mjo sterehi nga mjo uenshindo nga mjo kamengoni mweze nti zilona hindi ni zilona takadumi ma urikum illa ma ara nsu mimi zendongo ni mwambia oni zinu nsu ona fikra njema hamade zendongo ni mwambia oni zinu wama ahdikum illa sabila ar-rashad wala banu mimi ntumpuseni mwende illa tariqa al-khair was-sahih tendo to kama nga mwanzo development ba nga mwanzo maisha mema ba nga mkusudioni khairi ba nga mkusudioni jao yende heli Firauna akaudohi milia wandwa hahe na yabo zondabo zabari zilondabo Mwenyezi Mungu ndo urambi yozokaya ndabo zinongo Firauna yakauzambia umma population hahe hino kadhbun لأن الله حكم Mwenyezi Mungu kashafa alhaqiqa ajari benulieza kweli annahu lam yakun qa'idan hidayah hauka Firauna kajaka dhamana wa uoko mukovu yabo madama kajaka mukovu yabo kajajo kuza wanadamu wende haruma khair kajaka mwema bal kana qaidun dalal haka generali haka mru wa utende wanadamu shando kaya wapuse wenda haruma hindi wenda haruma ndongo wambi wa hadha yubayinu lana khuturata alqaid adh-dhalim na hiyo dizo ikaonge bidiuri rengeleso ya ukari juwe ukaya ngabo khatwari wandodo tendeza dhamana ikaulelo ye dhalim yempotefu lianna dalalahu la yaqtasiru alayhi wahdahu yeshonga shahahe no wiwa hahe kazinacho mhunda waeche shaini wakati rarenga mandamu mwenza shonga ramtendeza yeshonga shila shetso ine ya harma ila societe kaule lo wanadamu wamtendeza bal yajurru ma'ahu ummatan kamila bal mndu mpotefu upewa hahe ne shonga shahahe ne zetwabia mbiza hahe zila zotorohora umma wa kamili zene harma umma ibonge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaureleza heli yoka ya Firauna uhimdu mpotefu washili haukaka janzo umma wa hahe madama yemdu mpotefu hapoteza umma wa hahe na aini mdu bahe wajouka anti wadota hamdu mwenza sifa hamadeze sifa hizo uoka na waokoza shangojo wa rohora wenda haruma hindini wenda haruma upotefu yabo heli hiyo kiswa ya Firauna ngendono no kazakifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambia ya bani Israel baada ya hisa yabo wandoa Firauna wambango ndo zingara wa Musa wajewa wauwe wawarejeze wajewa wahenchi harmo utwana wajiprepare lejeshi lila lendela watahe lendeli rende wende wahunda na Firauna hende hata wando hahe harmo ya jalikao ndo ya wahunda ya jalikao lelo ijirisa krizi ya siècle na siècle harmonti ya Misri harmonta tarikh Misri al-qadima yokaya omroro wa Firauna lele jeshi la Firauna lijirisa problemu ya hensi ya Misri yokaya irejei harma siècle za waza irejei dingo ni zabari densi le jeshi la tokanda la dunganelo tipia life amweja ngishilio le jeshi otokalelo yende amrisho kana le jeshi pia na lije rjeru dunganeho henda yabo hadungana nene le jeshi hadungana nala mababa wahahe ikaulelo dojo hohenda Firauna hende haroro nene nti ya Misri reje idingo ni harume janibu ya ukaya kijaka na jeshi ikawa sharma msajaja yabo ma Firauna wakahuja baada yabo wakautabia hata wajoshinda wafanye namna ya ukaya yenti ya Misri irejei heli kaundo ndo yakaya hizo kaundo za zirema wanadamu wakawone haukaya wanadamu wa siasa wakawanduka ule wakaende sainsi ya Misri ile jeshi kaulelo waonde hifadhi ya mando harma ye ordre ya wanadamu wandu wala watu kaudunga na onti pia hamweja wende warore ipoge hilo tisuala la kajangu wandu renga mandamu mlevi mvura bange menza tobiambi wandu wadomtendeza wakati yote ndio mtone jeshi lo ngandoro ni sikibria hatu ngandoro ni so watu kasisi kama tumdo shida sisi kama tumdo hende hatendeza helila ya wenda wao ni sikibria hao na balaga mwenda maone ka nyiba namna nyamsu
wanduende wangamia hivyo nge yekiswa ekamndo usomo wakati mrianji yao yasome eze aya zinu ndio yasome ne tarehe Misri heli kaundo ya do ya esh ne Misri mahala kaundo henda ya rema ya boba bakisha zila mvu zila majumba nize hindini kaulelo wanu mabani Israeli wakauru mwahauguguru wazifanye shi akili ya Misri yenzayo eze mvu za Misri zenzazo watabiha hata ye Misri ya joka irejei arma ye plasi ya hai iwange Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambie hili ukaya bani Israel enyi mabani Israel qad anjakum min aduwikum namweshele ndo mabani Israel namweshele mahala ya kaundo mwaka Misri arma period ya Firauna izendongo kaulelo mhunda ni mwarendo watwana mwarendo wanadamu watukana ubinadamu mwaka uenshinai Mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngomboka ya bani Israel qad anjakum min aduwikum na mweshelebu mabani Israila izi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamneemeshao nizo ikao daima nguzi ngazivumbulao harumai sura yenu wakati ikawa hamvukishani nilibayala Firauna nuandua Firauna alladhina kanu yasumunakum su'al adhabi kawakahum adhibuni wakahum fanyiliani adhabu mjuma adhabu wenge kad anjakum min aduwikum Mwenyezi Mungu hamvukishani ni adui kaulilo hakahumrumani naye hakahum taabishani na mweshele neema hiyo kayo neema kuu homtowani haruma mahala ikao duma kaya haruma udhalilifu neheli makaweshi ramtowani haruma adu harditena wa wa'adnakum janiba at-turil ayman wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa namjue ndo bo mabani Israel ukaya Mwenyezi Mungu hamanzani Mwenyezi Mungu hamneameshani na ndo wakati ikao wa'adnakum janiba at-turil al-ayman ngarjo amjozi rajisa mbavi ya ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harma ayaban heli kando yambao wa wa'adnakum janiba at-turil ayman remnika ni miadi haruma ho bavuni haruma ye kote droite ya hindini ya turisina shakusudiwa bano hindini baada Musa yavuka nena wanu mabani Israila Firauna wangamia wahisawahe ya harmainzia yabobaka wanadamu Musa wo technicien tafe wamiloka ho wendao Misri ay ngondao Palestine ngwarejei harmainzia hawa sha wahisawalobo juu yezisabu za kiutume ne zisabu za kiakili za kijeshi yenzia ya Misri kanziro okalelo abire haruma nzia ya Palestine haruma yenzia ya Misri ika problem zabari haruma yenzia hizo henda Palestine yabo hihondo mahala eze bazi military nkuu za Misri zakaya na kwa bonge haujihifadhi wo kwa jaji wakale jeshi pia lifu shawe Mwenyezi Mungu ndo urambi hiyo ibonge wakati wakauroha yabozi sabu zija za ukaya enzia ya udunga banu henda Palestini nje yongi khatara ukabo ngaribirao harumaze bazi military za Firauna ekare ndo biraiho yabo haruma janibu ya kiamani yabo ngarindora tsahe nkodo indwajina yabo ngarindora parisio ihori ulwao wakau change direction indwajina ya uvira wakauvira haruma direction indene wakauvira haruma direction haruma ye region yambao nde Turisina yonzia ya Misri ilo baina ya mipaka ya Palestini na Misri shayi wakati nwaba haino uo hindini iyo mengoni mwese region ko za Misri bahi wende wa changer direction badala ya ubira wende wabiri haruma nzia ya henda Turisina ya henda haruma ya region hiyo afele suala kalijaka hawangu o mahala hiho yaboho bira hiho yo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yareni sauba kaya baada wa bira wajipu wapenda
wajipua henda harumahunu Sina yabo wende waenshi wende wafanya makazi hao haruma region ya Sina waenshi hiho haruma muda ya maharbaini ge wakahuja wajani kwe amri ya ukaya abahainu na mjie Palestine dukhulu la ardh al-muqaddasa wa sayawa haraye nusu wakubali izo aya zinrajina sha wajipua ya ukaya wa wa'adnakum janiba at-tur al-ayman baada wenzao wenda waenshio Sina yabongo waenshio haruma deseri karjo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanu wene waenshio haruma deseri ikaramba ifasiria deseri utimahala wanyamvua utimahala walozi walo yabo ize conditions za wenshi kaziti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapuse wende wakao wenshi haruma deseri ya Sina yoge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada wenda waenshi yo haruma ila deseri yabo ngo haruma deseri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harenge miadi vala ya hwenda ya hadisi nena dovi nena mtume Musa ndizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arambia wanu kwa wa'adnakum janiba turil ayman rirenge miadi na mtume Musa alayhi salam wakati yalo harumaho hunu harma ye desert ya ukaya endia hadisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumale jabali la turi Sina ndio hadisi ya bongonshio sha wakawenshi hanamna ikaulelo wakawenshi kimsajaja yabo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakaupara Musa yende arma ye turi Sina yende anikuwa taurati ne sharia ikaulelo de shakahuja shi wapange harumaula muda ikaundo wakawenshi ibala ili waenshi kibinadamu bonge yahitaji ila maarifati tasalsul ahdath baada khuruj Musa ngaribir leo baadhi za nandongo van kai al khuruj min Misra واتجاه بني إسرائيل هذا الحدث كان بداية الحرية لبني إسرائيل وقالوا إما بني إسرائيل وروها مصر وفوكو نلبايا لفرعون يهندي حقايا يندو هنداني أرماي ما بني إسرائيل وكوهندنا حرية بعد سنوات طويلة من الاستعباد بعد يمهامين جي يكاو ما بني إسرائيل وكوهن شهر موترانا يبونغي التوجه إلى صحراء yabo wajipua wakati waroha wakawenda harma ya deseri ya Sina nabo harma ya deseri ya Sina hiyo hamande hili naonesa waze conditions za wensha harma hiyo kazijakanyango ibonge sahara Sina yino inuge julihani hawa bahainu ka wondo mjokamilisho wakati weka deseri mantiqatun wasi'atun kabira yo amfikira ama kantu tsanji kazendabo yon Qur'an shesiwasha shanzwani wano na wao hindini uo mji mzima mantiqatun wasi'atun kabira hiyo hindini yo region ko fiha wadi tuwa ikao hiyo ndo mahala walo ye hindini ye wadi tuwa ikao ndo Musa wakati yanguha yanguha nabii Shuaibu ya jakaurongoziwa ni Mwenyezi Mungu yabo ngabo ye hindini ngene jabal wadi tuwa kallama Allah Musa awwala marra yabo ye wadi tuwa ndo mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakaurongoza mtume Musa handani wakati akaanza ende Misri ikawa boyingi hindini ndio haruma sheivoho shahe sahara Sina ngabo baada khurujihim min Misra wa huna akhadha Musa alwa'd min khatula wenza haruma mantiqa ila wende wafanya wana khaima wakawe shi haruma armo mahala hula baada khurujihim min Misr baada waroha Misri baada yabo wenda waishiyo armaila wadi sahara abono bohanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakaurongoza Musa yamwambia ukahindini yabo yamnike rendezvous yahenda yaonane naye harma hadisi yamnike zekaundi yakahumnika ibonge harumahu la mahala ikaundi wakawenshi yabwe maisha yaho Misri maisha ma bani Israeli wakawenshi maisha kajakama aukaya wanwana adamu wakaharma societe waroha waja wanzwa pangishe societe ndwajina maisha yakahauziro almuhimu mtume Musa alayhi salam yende yakahindi yende yakapresida yende yakamtume yarende ha shefu yakahendesa umma akahendesa siasa akahendesa nizendongo za hedini
baada yabo Haruna hakawabili mwahe gemaisha heli kaunde maisha wa hawaishio ngwansho harma deze ngwansho harma deseri ya kabati hindi kabati hata conditions za uweshi kabati shahula kabati maji kabati mahindi choka yenti pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaka ujirisa yemeojuza baada yabo nando ukaya baada wenda waishio harma ila desert Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaka urambia ukaya hasisi wanazalna alaykumul manna wassalwa madama za conditions za uweshi harma desert si mahala balopa hindu ya hula si mahala baloka batunya mvua kabati maji kabati miri kabati hindu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaha kawasisizia almanna wassalwa wanazalna alaykumul manna wassalwa Mwenyezi Mungu hasisi yeshahula shino almanna isho shahula ikao sha sukari ikao sho hangu harama amir ngatungo juha baina ika ya alfajiri heya uhunda wakati kao ndele jua lendola he ngatungo juha wajawa hondo shahula shila shi preparewa shibaliwa wajawa hantiziwa warenge wali nimajio shahula shamasihu yende manna shende shahula shandini ye shahula ikando alao kado ya vili yabongo alao ye salwa izo kalite zanuni ikao lelo za masterehi zijibao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwazisisao wanadamu wao wajawa wanadamu wao warenge wali yabo yende heli wanadamu wao wakawanshi yabongo ngwanshio kwa tunshi na maji Tume Musa alayhi salam ambilo yareme mbudahahe arma bwela kaya yabo elebo hilo liroha la pompi kumenambi le aini kabila bala wakana la pompi arma ile bwelila wakahenda orenge maji bala wohina na kuyabo maisha ya hao yakawonshi helio arma omuda ikao wakawenshi yende heli wakaya ibonge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haronisa heli wakaya wanazalna alaykumul manna wassalwa rimsisi ziani ye manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum namle shahula shahalali shaladha ikao rimneamesha nibu mabani Israila rimnikani ilimja ushinda mueshi wala tatghaw fihi fayahilla alaykum ghadabi nika nganyina ze nafasi hizo Mwenyezi Mungu hamnikane ze nafasi hizo mlesha hula anafasi muhunde maji mnwe kamtutabiha ibonge yizla nafasi kanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamnika ni shahula shi prepare wa mniki wa mle mjo wenshi ili mjo kawanono msitumbe mpaka ya ukanga muundao shahula kama nisi wandoranzioni Mwenyezi Mungu ngari si wanono ngari niko shahula shema ngari na Bonge Mwenyezi Mungu ni soka wala tatghaw fihi fayahilla alaykum ghadabi ibonge zila nafasi zinu ikaondo mniki wao zo ule la daba ni wakati mandamu yale lao harma nafasi yabo mandamu yukada babongezi zina nafasi zinu zitijezi zimshabashini mzihundu zimpuseni ya ukamwe ni mwende muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baika muasi Mwenyezi Mungu fayahilla alaykum ghadabi ya adhabu yahangu ngejuhum mshishiani waman yahlilu alayhi ghadabi faqad hawa nimrikawe adhabu yahangu baada na mneemesha neema ya johunda na ni adhabu yahangu baada ya kufuru zila neema za hangu ikaundo namnika faqad hawa yabo mandamu huo yabo harende yabo hangamia umisho hahe gojohisiza haruma umrwa jahannama hadithi na Mwenyezi Mungu ndeleo harmwe aya ngwambie ukaya wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada ikami Mwenyezi Mungu timnikanize neema hizo mle simnikani ize nafasi hizo yojo renda yojo jahatumbu mpaka yojo afanya maaswi hareje idingoni hamsahami Mwenyezi Mungu ngamjomkubalie amjomkubaliane tauba wontojo mkubalia ndo la ujotumbe mipaka hakakareje idingoni baada ya loharma nafasi yale vihanize nafasi yadunge maasi yabo hifa yabo shahamaji
walakin wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma tada. Ai gebidio mjueti na ukaya wa inni lakathirul maghfira, mimi heli kao ekamruhani asu adhabu yangu ngejohumjilia shawakatinda wo wa inni laghaffarun, mina msamaha mwingi miukubali mri ya niombe yastaghfiru mangoni mkubali msamaha wangu mwingi. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana, mimi tihana winji wa maghfira ya hemri kaule lo hatubu afanya nai hajireje za dingoni haonokaya hakoso hanita msamaha, mimi Mwenyezi Mungu miukubali msamaha. La ghaffar tihana msamaha mwingi miti hausiu ndugu jorenda nai hata shaika hukubali ukahurende nai. La ghaffar tindoka mighafir miusamihi mina winji wa usamihi, mina winji wa usamihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo wamu kaya mina winji wa usamihi ya hemri kao liman taba mina shirki, ya hemri kao lelo akaushiriki Mwenyezi Mungu ajirejeza dingoni ya rensi zendongo za ushiriki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shirku ya Mwenyezi Mungu ekaji usamihi hamdu kamdu kajatsa hatauba. Mwenyezi Mungu ekaji usamihi mru madhambi ya ushiriki kamdu kajatsa hatauba. Kinyume ngabu baadhi za madhambi ikao lelo mwanda ngarifanya madhambi yao shanga ufutiwao ni swala, ngafutiwao ne hindini, ngafutiwao ne swala ya Jumaa. Ende ili Mtume salawatullahi wasalamu alayhi arisone sakaya as-salatu ila as-salat, swala hata swala ngabu madhambi yao kwa yughfirliwa. Washili al-jum'atu ila al-jum'a, Jumaa hata Jumaa ngabu madhambi boko yo majiro mbabi rahana ya kaundi ya futiwao ne swala dhuhuri hundo swala la asiri ngafutiwao ne Jumaa. Haya ngapo madhambi kaulelo ngalindao mwezi wa Ramadhani ila Ramadhani, madhambi ya mwezi wa Ramadhani hata Ramadhani ngapo madhambi yabuka ngafutiwa shanga hapo madhambi ikakuja jana tauba haruma ushiriki Mwenyezi Mungu ekahusamehe. Hilo ngebije utubu. Wa inni laghaffaru liman taba, mrika wa shiriki Mwenyezi Mungu hata hatauba Mwenyezi Mungu yo renge tauba ngapo dhambi mko Mwenyezi Mungu gojo tasama hata Mwenyezi Mungu akakubali sama haya hali. Bile dhambi la udhulumu mandamu, le dhambi la udhulumu mandamu mpesheo mbweze maliza haya umredeti hindu mani senene mrumshe yapulani hesheo hote etengoeni umdhulumu haki za kibinadamu za hahe zo Mwenyezi Mungu katsahasama hata Mwenyezi Mungu yakubali hizo. Mwenyezi Mungu ekakubali za bara hindi ni Mwenyezi Mungu eka intervene hama problemu hamandizo ze problemu mbia kwa unji Mwenyezi Mungu yako usamihi deze problemu za haho naye shauka lelo ujuhe mwana nyuho rimtendeza ndo hitwa shahatu katina hata dhambi afanya sha Mwenyezi Mungu hahunika ulime wa ushindano wote fitina bala hata umkaze ni aibu ya ulimwenguni umpesheo wandoni warende wandoni wamdenge wamdedeti hindu. Astaghfirullah ndio swali tarawih, astaghfirullah salati ila salat swala ketu futele dhambi hilo yetumu ketu futele dhambi hilo eshi futale dhambi hilo hindi ni mpaka imanda mola wa yendi husami le kontikila wantu munyi alihansi za agenda arenge ya jaru miharma omwezi watu ya juhe bangondo le longu jolando nene mdumsheno wana yendia hundenga bo mkaulelo hende halirenge halungwa halibala hende zahe baba langu jokanda harmo taraweha yendia kenti astaghfirullah kabati nastaghfirullah nastaghfiru ndo urawa le kuntikila wandu urejeze mwi shana astaghfirullah ya hitaraweha ketu njia harma masala hamanda yao wale mtina fitina hummanisa mdumsho hummanisa no ana hummanisa madhambi hamanda yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yao timengoni mwe madhambi yavumbulao vanu yawe condition ngebidio ndo astaghfiru ukalelo ndo arejeze haki ya hemri kaulelo ndo mdenda zinai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya jahu sami shabati na ukahu rejeze haki za wanru yabo zokazireje yabo yokaisami hilo heli hiyo ibonge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la ghaffaru liman taba hemri kaulelo habutalishiwa na ulevi habutalishiwa na ufanya zina katu swali
yao madhambi jana tauba ujirejeze ushanje ula mwendo wa hao ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngujohure Mwenyezi Mungu nge tayari na nge tayari harma mwezi wa Ramadhani ono ye madhambi ya hatu ntipea ya fute nana le dhambi la mrudhulumu mwananya Mwenyezi Mungu nge tayari yalirengee habo rijo ujuha mriaju ukaya na nendina usoni mwanama nendina mtsahe samaha batamba ze ibada zangu samaha msina ujua utastighfara harmu janibu hiyo yabo juha bu mwana ma wenda warenge mna kontike wa wandu wa juha wenda wa mtina fitina la hae wa msisa jawa tolo hazini ya siswa jau wende wa msahima rajiane ni wakati ulaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya jarehe tauba ya hae yibonge utana tauba yabo wondu mwando wakalelo mandamu Subhanahu wa Ta'ala ngwanzo ya hindini ngwanzo maghfira ya Mwenyezi Mungu ni fasiri yako ya at-tauba ya royu an-nadamu ala ma fata ndo kalelo mru ya jitwe harmazi lambi ikaule londo azifanya upuze swala ukaufanya tabiambi ujitwe harmazi lambi ikaundo azifanya zila wal iqla'ul fawri ani dhunubi hardi urende ujihunwe harmala madhambi ikaundo wakawiyafanya yala uombe Mwenyezi Mungu ya ukaya kuna ureje harmwe madhambi yala alazmu ala adami alauda urenge osoni mwa Mwenyezi Mungu urenge miaje ukakuna ureje osoni mwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajo hughfirli ye madhambi yao ili uishi mtahirifu au kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yabo eka harma aya Qur'ani banu heli kando ya arambia ukaya Mwenyezi Mungu joghfirlia liman taba wa amana hardini mnurujokale longu jadidisho ye imani yaha yaqin yahe ni na Mwenyezi Mungu harditse na ngujihundo baada wafanyaze zembi wajana tauba ujihunde harma amali za khairi de Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajohu kubalia ukaya innal hasanati yudhhibna sayiati zila njema za hizi ibada ujozifanya ngazitofuta ye madhambi ya ukaondo yatende ibonge mwanama muslimu Islamu ngebidiri jokaya inna Allaha lam yakul ghafira Mwenyezi Mungu kajarambia kaya yughfir li dhambi shaharambia kaya ghaffar yena winji wa usamihe madhambi liyadulla ala kathrati tikrari almaghfirati wa tanwi'iha iliri jokaya heze kaliti za madhambi ikaundo riloni zore zifanyao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngujozisamihe fala yasanna ahadukum batikimzima harumasi ujotinzi hata ma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana humsamihi wala yaqulu dhanbi kabir wala mdatidona ukaya tifanya madhambi menji shamru na jirejeza usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ba Mwenyezi Mungu tayari yarengeze samaha ibonge ngasi haruma ile kume lahisa ngasi haruma ezensi za mwiso zinu inu maghfira inu rahma inu itukum minan nari zonti pia ngaziparihaniha ye rahma ya Mwenyezi Mungu kejahana nantihu makhsusu ye maghfira Mwenyezi Mungu kajahana nantihu makhsusu ye itukum minan nari kejahana nantihu makhsusu ngaziparihaniha wakati onti pia hele mafundi watu warisomesao ibo ngena rekabili usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ritahi istighfara ritubu ha Mwenyezi Mungu ritahi mbadilihum rajina wazilambi kaundo rakauzienshi ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngetayari yarisamihi yarirenge hezeni za hatu nezitendo za hatu rojoka wenshi ngarjo wenshi ndohunu lemengoni heshe ivuli shaho usilamu rijerike mengoni mwajenda wenshi ndo madonsa sa kiyama heza amali za khairi neze tauba neze istighfara kao ngarjo janizo zikubaliwa wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وشفاء من كل داء اللهم لا تمنعنا عن العلم والعمل بهما بمانع ولا تقطعنا عنهما بقاطع ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وكرامات لنا في ديننا مع للقدر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترضى
يقتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، والأخلاء تقيا العلماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأجرنا بالرضا، اقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. يا الله بسم الله. الحمد لله رب العالمين. شكرا وجزاكم لكم. مرحبا من جي وانغاليزي كاو kamchuransi horidunga harma yesada en koma udunya nuz jazaba rizekoni na moroni ngamridunga ho ajau harma komor ebdo zilamba wazon sikao so sharikiana hamadi haiba fm sihu 25 raendelea rangurunga ole darasa la dini harma msihiri wa alhuda rangunu ikoni kowete wa mazana fundu watu Abubakar uja Muhammad Athman darasa ya 25 yaendelea ikaonga salamu alikume la huisa kao rohuri kabisa no umra jahannama yabonge komo dunia nuzu ngari mbushiri aone khair na baraka ejelie Mwenyezi Mungu atunike ze baraka za ile kumela huisa leno Mwenyezi Mungu ajalie ritimizi ndo ejelie rike harmo rukaongo joka harma za rahma yabonge hatampakanda yabo yekomo dunia nuzu ngari mbojela waiza Mwenyezi Mungu arensi na mu atamaudu tena karjoka kama laanda harma msihiri wal huda ranguhunu ikoni tujuru mafundi watu Abubakar Muhammad Athman wajau haurini kama kalma ya dini kaonga si harma nukta ya hadithi ya Firauna na mtume Musa yabonge hata yabo ngarjo na natena harma barnamaj za sana za saya yekai mauti reiza mkawazima ni mwanahanyu mwanzani wanyu mkaribu mwanyu Karim Ahmad Miraj harma mjiwazi wa mjamu نمشي أبو الهويش زي جماعة بيا سلام مرحبا بك شكرا.